see ei ole veel see programm varsti tuleb. Aga sama tants on sees. Sama tants on sees, jah. Tähendab, meie pealt võttis ringi. Mul on väiksed veel originaalid, see on nüüd mul võetud ka suurema peal. Ta ise suure kaameraga seal ei olnud? Ei olnud. Minul abikaasa võttis väikse kaameraga selle peale. Jah, aga... Tüdrukud tahtsid, et vigu oleks siis näha. See ühesõnaga oli kaameramees ja nad tegid meil kodus kõik need asjad üle, kas palju parem kvaliteet. Aga mis nad võtsid, ma ei mäle? No ei tea. Piisab, nad võtsid ja võtsid neid ka, aga mida nad võtsid, ma ei tea, jah. Kuna... Sveitsi televisioonid. Kuna Sveitsi televisioon tellis Leili Lukase käest ja Lukas Leili ise oli ka kaasas. Aga nad võtsid ikkagi, tähendab, teie selle veel hästi võtnud. Jah. See algmaterjal on ikka... On siit, jah. Ja ainult ma lasin siis enda väikse lintide pealt, mitte see suure pealt nii praegu. See on nüüd see noorem kaksik. Annika, Hanka Annika. No mina ei tea, ma ütlen ära, ma ei saa... Mina täitsa usun, nad on elus, sellepärast, et on... She believes that they are alive, aga teil ei ole nagu mingit näidatud. 2 korda on helistanud, aga midagi muud ei ole. Mina on helistanud. Niimoodi on öelnud? Jah. Aga on see äkki keegi niisama? Ei ole. Ma tunnen häälest ära. Ja on Juhus, kes käis Rootsis vaatamas. Kristiina haiglas, kes Rootsis psühhoneuroloogia haiglas, see oli 50 tükki oli sees. Ja ütles, et meid on seal 50, et meid on 50 Estonia laevad pääsenud. Viimati tuli üks Saksamaalt tuli see ahali surnud. Nüüd on ka Kes see tuli? Ma ei tea, kas tahab inimene ühendust, peab olema kindel värv. Midagi ei räägi. Oota, aga ta tuli nagu surnud Saksamaalt. Tema ei olnud ise ka selles mõttes. Ja tõesti, ma nagu meil on siin... Vaat neid asju on... Kes ei rääginud sellest? See õnnestud Saksamaalt. Oota, aga ta oli nagu siis elus, jah? Jah, nüüd on elus ka. Elus on praegu elus. Tuli alles. Lõhmusorga meil oli ametlikult esimees ja siin Pärnus ja tema tuli. That's the other one. Yes, see twins. Nad on erinevad. See on tiitel. Oota, mis esindus see laevas oli, et see Hellermal on nii hirmus kiire? Tähendab, Rootsi, kes teevad neid lepinguid ja asju, kes sõltus on ikka. Kohati, jah. Ma ei tea oma telefoninumbreid ka. Vaat see on nüüd Edi, kes on maetud. Edi Männister. Ja Risto on ka pääsenud, see noormes Tallinnast. He is also survived. But the other girl, the left one, who is in the left, she's buried. But she was found. She was found. Yeah. And the guy has survived. Yes. What's his name? It's Risto was never together
with their 2 daughters. Et ta küsib, et kas Risto ei olnud kunagi nende teie tütardega koos või ei näinud, ütleme neid. Ei näinud. Risto ei näinud. No. He didn't even see. He didn't see them. No. Who saw your daughters? I mean, Kes see nägi teie tütreid? Konrad Anneli. Aga kus ta neid nägi? Anneli soo. Nad jooksid koos koridoris ja meie tüdrukud kõige viimased. On the ship. But they say that their daughters were the last one when they ran out of the ship. yeah. Aga tähendab, aga nad said sealt laeva pealt ikka rohkem midagi ei näinud. Ja Rüder Veerik sai 2 noort tüdrukut oli seal ka tantsugrupis. Ja nende käitud oli tagapool veel. Kas nad läksid nüüd neid üles ajama või läksid mõnest teisest trepist? Või läksid meeskonna... Meeskonna trepist üles, seda ei tea. Jah. Sest meeskond pani neid. Ma panen siit selle. And then please tell them, sort of in a nice way, but tell them it is better if only one speaks at the time, because otherwise he has problems to film that whole thing. So it would be nicer if they agree who is speaking. They can change then after a while if one knows more than the other one, but it's better if at one time only one is speaking. Yeah. Et korraga üks räägib. And those 2 are in the shot. Estonia katastroofist hommikul tegin raadio lahti ja ütles seal, et Estonia on hukkunud. Nagu ma kõrvu ei tahtnud uskuda ja läksin ruttu töö juurde, et kuulatada teist informatsiooni raadiost. Ja siis kuulatasin korralikult, siis ma sain aru, et see õnnetus on juhtud. Aga ma muidugi ei teadnud, mis mu tütardest võis olla saanud. Ja abikaasal ma meelega ei helistanud, siis tahtsin teda nagu säästa. Aga temal oli siis helistanud Anka Annika noormees. Tauri Sumberg. Tauri Sumberg, jah. Helistasid. Ja siis ma tulin töö juurest lihtsalt ära. Rääkisin ära selle ülemustega, et niisugune olukord on ja kõik said aru. Ja siis panin televiisori lahti ja raadio lahti ja siis kogu aeg informatsioon tuli televiisorist ja raadiost. Ja muidugi siis andis telefoninumbreid ka, kus informatsiooni saaks. Ma helistasin igale poole. Rootsi. Ja siis ma helistasin Rootsi ka isegi. Pojal helistasime Inglismaal. Ja pojal Inglismaal, tema elab Londonis. Ja siis temale vastati Rootsist seal Punase Ristist, et on pääsenud. Samuti vastati sealt ühest haiglast tal. Õnnitleme teid. Ei, see oli hiljem kõik. Ja vastati, et on pääsenud. Ja siis oligi, hommikul tuli Anneli nimi tuli Anne Veide oli kirjutatud, sest kodus kutsusime teda Anne. Ise me mõtlesin, et kindlasti, et ta natuke korrutada saanud või midagi, et ta nüüd ütles nii kui kodus alateadlikult, et tema nimi on Anne, et kõik on korras, okei. Siis tuli natuke aja pärast, ütleme pärast lõunat tuli Veide ja 3 punkti. Ja õhtul tuli juba Anka Annika Veide, tuli televisioonis see nimi. Televisioonis on ilmunud veel üks Veide. Aga muidugi ametlikest kanalitest me mitte midagi ainult läbi televisiooni me saime teada. Kõigepealt me helistame teadnud seda ja on. Ja nii oli siis, mitu päeva käisid need nimekirjad läbi ja ükskord oli OK taga. Ma enam peast ei tea, mul on üles kirjutatud küll taskumärknikku. Ja siis ükskord kadusid need OK-d ka ära. Ja siis meil poeg helistas veel Rootsi ja helistas Rootsi Punase Risti. Sealt öeldi, et õnnitleme teid, et teil on õed on elus. Ja ma ei tea, kas Rootsi kuskil haiglasse helistas ja seal öeldi täpselt samamoodi, et õed on elus. Ja kui ma läksin siis paar nädalat hiljem otsima Rootsist, tähendab mööda haiglaid käisin ja siis igas pool, kus ma käisin, siis öeldi igalt poolt, et keegi ei ole mitte midagi ütlenud, te olete valesti aru saanud ja kõik eitasid absoluutselt seda infot. Ja kui ma tahtsin teada üldse, et kus kohast tuli üldse see nimekiri, alginfo, ei ole ma siiamaani saanud seda teada üldse, kus kohast see tuli. Ja nagu hiljem ka poeg väitis, et seda naistest talle seda informatsiooni andis, et see on valandatud, jah. Ma sain ka selle naise nime, ma ei tea, kas ma ütlen seda või ütle, parem võib-olla ütle. Eesnimi oli Leva, kes andis informatsiooni haiglast ja ma käisin ka selle haiglasse ja öeldi, et jah, et ta ei saa temaga kokku, et ta on ära sõitnud ja siia sinna ja ühesõnaga. Kaua sa seal haiglas olid?
ma ei tea, Mitu tundi? Hulka. See kompuutrid ja asjad kõik olemas. Neljakesi käisime kohal. Muidugi Ülo töö juures tuldi väga vastu viisnurgast. Toivo Kurtsepp. Tegid mulle Komandeeringu tegi. Rootsi kohe. Kohe samal päeval. Mitte samal päeval, või ka hiljem. Ei no, hiljem jah ka. Möldri Toomasega käisite veel, et abiks oleks. Et nagu töö juures küll väga toetati. Lennutiga läksid ja vastu võttis Eesti Maja. Eesti Maja, see said kõik informatsiooni ja sealt olid inimesed. Ja Vedasid autoga ringi ja mees oli, kes... ma ei tea. See ei ole praegu tähtis. Ja siis kutsuti sind kõrvale. Aha, ja siis kas oligi Söödraigas või kuskil, siis lõpuks kutsuti mind siin eraldi ruumi. Öeldi niimoodi, et avaldame teile kaastunnet, et teie tütred on hukkunud. Ma kuulatasin selle juttu ära, eks ole, aga ma ei uskunud südames seda. Ja tänasin, et hea küll, aitasite nii näe. Ja ma ise mõtlesin pärast, et ma oleks pidanud küsima, aga kust te nii kindlasti teate seda. Aga siis ma mõtlesin, jumal tänatud, et ma ei küsinud, sest pärast seda hakkasid tulema välja Vahtras. Laibad. Olid juhkud, OK-ga olid, Vahtras oli, siis oli veel. Meos. Jah. Meos oli. Ja ma mõtlesin, et oleks ma hakanud nõudma neid, siis ma oleks saanud võib-olla ehk ka Laibad. Ise arvame. Ise arvame niimoodi. Sest meie ikkagi arvame, et nad sattusid Pihti kohe parve peale ja oli vaja Piht ja see vanem mehaanik Leiger ja oli vaja neid lihtsalt kuskil ära peita. Ja tüdrukud oleks andnud ju infot, et nad tõesti on pääsenud Leiger ja Piht. Ma Leigerit otsisin ka samal ajal, sest Leiger abikaasa andis kaasa mulle pildi ja kõik informatsiooni selle kohta, kui ma need haiglatest käisin, siis ma näitasin tema kohta ka sellest igat kõik. Ja siis vaat need, nagu Marge oli seal, selle võtsid välja ajalehest. Selja tagant oli. Aha, siis oli üks pilt, kus oli üks päästetud tund ja me vaatasime, et meie tütre Anneli moodi on. Aga see oli Soome ajalehest. Siis ma läksin siia raamatukokku, rahvusraamatukokku ja võtsin kõik Soome ajalehed, mis on ja nägin, oli teist poolt ka võetud ilusti, et see oli Marge nägu seal peal. Aga me mõtlesin meie tütre. Ja siis käisin Soome politseis, siinsamas Tallinnas olid need, seal näidati kõigi hukkunute pilte. See oli muidugi kõige jubedam moment. Kogu aeg nad jälle keerasid lehti, et kas nüüd äkki nemad tulevad. Ja kui siis viimane pilt ära oli, siis tuli nagu kergendus, et ei olnud neid seal sees. Rahvusvaheline kohtunik, kes elab Kreekas. Ja tema andis ka talle informatsiooni ja tähendab tütarde nimed ja ka Pihti nime siis. Tahtis nagu saada täpselt täiendavad andmed, sünniaastad ja asjad. Seda ei täpsustaks, mis oli seal presidendi avalduses ja mida ta teile vastas? Ma loen selle ette, kui nii Riigikantseleile, härra president Lennart Merile, Aino Veidi, Ro Veidi. Avaldus, austatud härra president, meie pedagoogilise ülikooli lõpetanud kaksikõed, tütred Annika Veide ja Anneli Veide olid laeval Estonia tantsutrupi Pantere juhtidena tantsijatena. Pärast katastroofi 28. septembri 1994 kell 11.00 tuli teade Eestlani terminaali, et Anne, kodune hüüdnimi, Veide on elus. Kell 21.00 Aktuaalses kaameras lisandus ka teine Veide, see on Annika. 29. septembril Rootsi politseist ja Eesti siseministeeriumist teade, et mõlemad on elus ja nüüd olid neil antud ka õiged eesnimed. 30. septembril Rootsi kriisikeskusest teade, et mõlemad on elus. 1. novembril Rootsi Punase Ristist teade, et mõlemad on elus. 4. oktoobril Rootsist Pudingi haiglast, et mõlemad on elus.
6. novembril Rootsi Punase Ristist, et mõlemad on elus. Pärast seda ametlikud instantsid eitavad, et on andnud üldse mingisugust informatsiooni. Pääsenud trukikaaslaste seletuste põhjal jõudsid nad laevast välja. No see tuli välja lõpuks, et ei olnud õige, ei tea. No ei tea. Meediainfo põhjal olid nad koos Parvel alljärgnevate isikutega, kelle kohta on samuti info kadunud. Lembit Leiger, vanemehaanik, Aavo Piht, vahetuskapten, Tiina Müür, kaupluse juhataja, Tiit Meos Kuku raadiost, Ago Tomingas, kaupluse müüja. Teades teie humaansusest ja õigluse tunnet, palume teie abi olukorra selgitamiseks. Siiralt teile Rootmajades ainu Ülo Veidi ja lisa juures. Statistika vahetuskapten Aavo Pisti kohta. Esiteks, seisis laeval koju pääsenud ettekandja Sirje Johansoni kõrval. Oli päästevest seljas ja jagas teistele päästeveste. Postimees 22. oktoober 1994 aasta. Teine punkt. Oli päästetute nimekirjas Rahva Hääles 29. september 1994 aastal. Kolmandaks. Andis intervjuud Rootsis Eesti Ekspressis 14. oktoobril 1994 aastal. Neljandaks. Oli 28. septembril 1994 aastal Saksa CDF keskpäevastes televisiooni uudistes. Eesti Ekspress 14. oktoober 1994 aastal. Väljavõtt ajalehtedest Üüveidi. Mis asjad saatsid presidendile. Aga võttis vastu, kes see vanemees oli? Kantselei ülem võttis vastu ja ma vaatan, kus see vastus on. What did they answer to that? He's looking for an answer. That was very good. No siin on nüüd täpselt see statistika nende kohta. Mis kuupäeval mingisugune info tuli, et nad on olemas. Põhiline on, mida president vastas või mida presidendi kantselei vastas. Vabariigi presidendi kantselei 13. detsember 1994. Lugupeetavad Ainu Ülo Veide. Vabariigi presidendi ülesandel informeerin, et pöördumine riigipea poole teie tütarde laeva Estonia hukkumisel päästetute nimekirja kandmise küsimuses on võetud teadmiseks. President jagab teie ja omakste leina seoses 28. septembri käesoleva aasta traagilise sündmusega. President mõistab, et seda korvamatut muret süvendab veelgi sündmusega seonduva kardinaalselt erinev kajastamine infoallikates. Küsimus, miks üks või teine inimene oli kantud päästetute hiljem aga hukkunute nimekirja, on endiselt lahtine. Teadaolevatel andmetel selgitab jätkuvalt probleemi Eesti merelaevandus Välisministeeriumi kaudu ja on tõenäoline, et selle tulemused ka avalikustatakse. Tänan kirja eest. Lugupidamisega Tarmo Mänd, direktor. See on vastus presidendi poolt. Manula. Presidendi vastus. See kiri. Väino parem, jah. See on selle asja. Uurimisgrupi juht, kes seda Estonia asja uurib. Ja tema ütleb, et jah, et Kuku raadiost on võetud need nimed mul. Ja ajaski niisti aru ja kõik sellega lõppes kogu jutt. Et näete, et selle Tiina Müür, et jah, et see oli Toivo Müür.
et nimed on niisugune, ta oli madrus, Toivo Müür ja et T-täht ja nii. tahate seda ka rääkida? Et aga kuidas siis kaksikute nimed on, kuidas siis, kui hea küll seal T ja T-täht on siin määrab mingisugune Müür, aga kuidas siis kaksikute nimed üldse välja? Ja huvitav, kuidas üldse tüdrukute nimed sattusid, ja üks oleks sattunud. 2 tükki, kus need võeti? Kus pärast need üldse võeti need sinna sisse? Topelteksitus. Ei tea, kujuta ette. Can you tell us again, Ei ole, maybe from where did you get the information that you... Parvepalliku Jaavo Pist. Kust me selle üldse saime? Et ei teagi. Ei tea tõesti. Hakkan praegu mõtlema. Kas neid ju helistati, tähendab Pärnu raadiost helistati küll koju ka pidevalt. Kas siis nemad andsid selle info või? Ei teagi, ma ei olegi mõtlenud isegi selle peale. See on nagu loomulik. I think that is so naturally that I don't think about that. Ei tea, I don't know. Was it on television or newspaper or radio? Maybe newspaper. Nad paljud helistasid Tallinnast ja kõike. Kas ei olnud mitte, kes üks noormas, kes Rootsis elas? Lot of people phoning was to home was the different information going. I don't know. From that letter where you wrote, all these people who you were supposing was in the same life raft than your daughters and maybe Captain Pich, did anybody survive? Tiit Meos and Tiit Meos leiti, üks oli veel, kelle OK oli taga, kes see oli? Vahtras. Vahtras, jah. Aga nad tulid Laibana. Laibana, jah. See ei väärt teed. Pluss. Ja mis pärast neid hakati nii intensiivselt otsima, nende omaksed käisid kohe seal Soomes ja Rootsis igal koolil. Nõudis Vahtrase naine. Vahtras oli elus, kui teine helikopter võttis teise ära ja tema jäi sinna peale. Ta oli täitsa vigastamata ja kõik. Did you speak yourself to anybody who survived, who were knowing your daughters, if they would know what had happened to them? Ma rääkisin ainult tantsutüdrukutega olen rääkinud, teistega ei ole. Kes nendega koos oli? I'm speaking with them with whom they are dancing together. But they had not seen them. Informatsioon libisin seal, et samas rajoonis oli 2 päeva oli ka Rootsis sõjalaevade manöövrid ja Vene laevad passisid seal samamoodi seda pealt. Et kas nad ei sattunud isegi sõjalaeva peale, neil on madalad pordid, neil oli hea peal tõmmata sinna. Inimesi peal tõmmata. Ja nendega kas nüüd sattusid siis Rootsi mõusa? Sest informatsioon tuleb, et nad arvu siis. Aga palju siin tõtt taga on? Aga palju tõtt on taga, jah. Võib-olla Rootsi riik ei julge öeldagi, et samal ajal toimusid seal manöörid, aga miks te ei päästnud meie inimesed, me midagi ette võtta, see oli valitsused ja kõik hakkavad kukkuma. Ei tea, kui palju see tõtt on. Miks te arvate, et nad Rootsis on? Miks või? Informatsioon. Sellepärast, et tähendab, selle laeva peal oli üks mees, kellel oli Rootsi ärimehega ühine ettevõtlus. Meeskonnaliige. Ma ei tea, kas oli meeskonnaliige, seda on meeskonnaliige isegi, jah. Nii. Ja sellel ärimehel oli vaja selle mehe allkirja mingis operatsiooni teostamiseks. Ja seda meest üldse pääsenud ja nimekirjas ei olnud, kes see mees tuli ühel päeval see Tallinnasse, tuli tema naise juurde. Ütles niimoodi, et tulge Rootsi minuga kaasa, et saate oma abikaasa kokku, et mul on vaja teie abikaasa kokku saada, aga ma ei saa muidu kokku, kui tähendab oma naine on kaasas. Läksid sinna, ta sai oma allkirja kätte kõik. Mehel oli, vasak pool oli halvatud, käsi oli ja jalg ja kõik oli jah, see niimoodi värises. Ja see Rootsi ärimees sai allkirja kätte kõik. Naine tuli tagasi. Ja naine tuli tagasi.
ja naist hoiatati ka, et ta midagi ei tohi rääkida, aga nii palju ta rääkis, et oli... Allkirja on andnud. Jah, et oli Kristiina psühhoneuroloogia haiglas Kesk-Rootsis, Kristiina nimedes. Ei, see asus. Kristiina haiglas, jah. Asus see nagu niisugune väike linnak. No väike linnak, jah. Rongiga sõitsid ja kuskil järve ääres. Järve ääres väga niisugune glukoi mestamine, kelle ja kui ta hakkas rääkimisel teemas, hakati teda ja tema vanemad isegi siin taga kiusama, mismoodi see käis, ma ei tea. Ja ta oli venelanna, ta kolis ära Moskva lähedale kuskil elamised, Eestist minema. Ja abikaasa oli öelnud, et meid on siin Estonia laeva. Ja oli ütlenud, et Estonia laevapeldud on 50 ringis. See ei ütled ainult eestlased, see rootlased ja kõik ilmselt. Kahet kokkusaamise läbirääkimine käis. See on üks info ja teine info on see, et tuli tagasi Saksamaalt üks, kes sõnaga ka oli hukkunute nimekirjas. Aga tema ei taha üldse rääkida. Siit Pärnust käis tema isiklikult rääkimas see naisega üks naine. Üks naiste rahvas on nagu tulnud tagasi Saksamaal. Ta oli öelnud, et see oli Saksamaa liiglas. Ja tähendab seal Rootsis siis on see mees ja nagu naine, kes seda oma meest vaatamas. Aga kuidas ta nagu lubati sinna? See rootslasega koos käis. Rootslasega koos. Ega täitsa kinnine haigla kohe. Kõik traat sellega erastatud. Ta ütles seda. Võrk oli ümber. Ma ei tea. They said that they Ta sõitsid, olid raudteega sõitnud, Alul oma autoks raudteega sõitsid. Ja niisugune Luhkaja mõiste väike koht. Ja Männimets oli. Männimets on ümber ringi. Järv oli või? Ja järv ka mingisugune. Ja see naine, kes meile seda rääkis, oli selle naise sõbranna väga tuttav. Ma küsin, et võib-olla ta on fantaseerinud. Ei. Sina võid enne fantaseerida, kui tead. Aga they said that they didn't know actually because the good... Ma ei tea. Ta mõtleb seda, et kas te olete, ütleme, et kui te saite nüüd teada, et hoitakse 50 umbes kuskil kinni, et kas te olete käinud ise seal uurimas? Ei ole. Või kas te teate, eks ole, mida me tahtsime selle naisega kokku saada, kes ära sõitis siit. See ei anna, see... Te ei tahtnud kokku saada meiega. Et tema mingit infot ei anna. They wanted to talk to that woman, but she refused to tell with them, to talk with them. So and then afterwards she drove away to Moskvas. Moskva lähedal kuskil, jah? Läks ära. Läks siit Eestist. Ta elas Tallinnas. Tallinnas elas, jah. She lived in Tallinn and now she's somewhere near Moscow. But did you ever talk to somebody official? Did you go to the police and announce that to the police and demanded that is researched? Eesti politseiga ja Rootsi politsei, või selle Soome politseiga olen rääkinud. Soome politsei, kes oli siin ja Eestis see uurimisgrupi ülema selle Väino Sarnetiga ja siis üks noor, mis oli veel uurija seal, ma ei tea, nendega olen rääkinud. Nii et lasid ainult ankeedid ära täita, seal on, ma ei tea, tohutu küsimusi seal. Ei keegi, Kõik. Sarnet siis ütles, et Kuku raadiost oli informatsioon, rääkis mulle, tegin mul selgeks seda. Kuku raadio on väga tähtis. Jah, Kuku raadiost tuli. Et kus see alginformatsioon tuli? Kuku raadiost tuli. Ta mõtleb just seda, et kas te olete pöördunud politsei poole või kellegi poole sellepärast, et teil on siuke info, et äkki hoitaks. Ei, seda ei hakka üldse tarkima. Võib-olla need inimesed saavad kannatada või võib-olla. Ma usun, et see jääbki sinna paika, see info. Tütred seal elavad siis ega, et nemad võib ennast päästa ei saa, mis elu nad üldse seal võivad elada, võib-olla neid hoitakse kinni või jumal teab. Hoitakse kinni, võib-olla on ka midagi viga, võib-olla ka ravitakse ja ma usun, et hoitakse nii kinni, kui mingisugused kohtuprotsessid või midagi hakkavad toimuma, kus juures see leis ja piht peaks tunnistusi andma. Pärast seda võib lastakse lahti. Sest ei ole ju vanem mehaanikut ja seda vahetuskaptenit pole mõtet kinni ka muidu hoida. Võib-olla nad suured rahad mängus, võib-olla mingid protsessid hakkavad seal kas laevafirmade vahel või kindlustuskompanii vahel või kellegi vahel. Võib-olla sellepärast hoitaks neid. Need on tõesti nii rängad asjad seal, et on vaja nad lihtsalt ära kõrvaldada.
Meie tüdrukud, ma usun, on ainult teadlikud selles, et on leiselus ja pihtelus. Rohkem neil ei ole mingit pistmist. Esimene päev olid nad laevas. Nad ei tundnud ega teadnud neid üldse. Ainult võimalus, kui nad ainult sattusid tõesti kokku. Parvel või mõne päästelaeva peal või midagi. Meil on ju tegelikult õigus nagu vanematel ütleme nõuda infot ütleme näiteks aga ma ei kujuta, et nad ei ütle midagi. Aga tähendab rääkige tähendab nagu oma seisukoht, et nagu mis te arvate, sest tegelikult teil on õigus nõuda, aga ta ütleb ka et ütleme, et kui nüüd selle karmiga ta on kõige. No selle poole on pöördutud ja sa käisid. See oli uurimisgrupi ülem ju kohe ju Eestis, selle peale pandud kohe. Kohe selle peale, tema ütleb. Soome politsei esindajad olid ka just kohe selle uurimise peal olid siin, nendega ma rääkisin. Nojah, aga ütleme, te olete seda asja nendele ka rääkinud, et äkki neid hoitakse kinni karmile? Ei, neil me ei ole rääkinud. Karm ütleb, tuleb informatsioon, tuli Kuku raadiost. Ongi vastus selge, mida sa oled pöörad. Nojah, aga ütleme näiteks, et teil kui vanematel on ju õigus, ütleme, kas Interpoli, ütleme näiteks. Ei soovitata meil seda teha. Nii, ja ütleme, et me ei ole politseis sellist abi saanud, siis me pöördusime veel sensitiivide poole. Ja sensitiivid on kõik ütlenud, Lätis käisime ühe sensitiivi juures, siin Eestis on mitme juures käinud ja kõik nad ütlevad, et nad on elus. Ja tulevad tagasi 2 aasta pärast, siis kui puud lähevad lehti. Ma ei oska midagi öelda. See on palju muud juttu ka, aga see on põhiinfo. Ja kõigil ühtemoodi. Ei tunne teine teist ega mitte midagi. Praegu nad käivad tööl. Ühel tütrel on laps sündinud. Just kontoris. Muidugi ta mõtleb, et meil oli üks üks tütre räägime, aga kuskilt abi pole taht, meil on käinud nende juures. Ta mõtleb muidu, et tõstad välja. They say that they haven't told the story. We have our investigation, small team here, and in the head of that team is Väino Karmi, as they have mentioned. And they have only returned to... Paradaks kuskil. Ütles, et meil ei ole Afrika, et meil on Euroopa riik. Öeldi mulle kohe ära nii. Ja see kiri on ka, et see on ka päris ja siis ma tahtsin panna Eesti Päevalehti Rootsis, saatin sinna, nad ei võtnud vastu artikli, et oleks siis levitanud ja võib-olla mõni loeb ja keegi midagi teab, eks ole. Kas või... Ja saad tagasi, et ei avalda ja kõik. Can I ask one more question? This woman you were talking about, who told you this information, and her friend, this couple, did they personally see survive? Ei teisi näinud, tema mees ütles niimoodi. Only her husband told. Yeah, but that husband, has he personally seen these people? Aga kas see mees oli näinud nagu neid teisi inimesi või kus ta oli? Ei, see mees on nende meestega koos seal, teiste inimestega haiglas sees. See on üks suur kinnine haigla. Kinnine haigla, psühhoneuroloogia haigla. Jah, see psühhoneuroloogia. Ja just ütles, et mul jäi nime meelde, et just Kristiine nimeline ka või Kristiina. Kahju sellel oli selle linna nimega meele saanud, aga ta ei teadnud üldse, et meiega seotud on. He has seen the other people because they said that they were all together, this 50, and they are kept in the hospital that is Kristiina, like they said. Aga on see kindel, et see mees on näinud neid teisi? Ei tea, see naine käis ise oma meest vaatamas. Kui ta ees koos on, võib arvata, et nägi. Ei tea, mida ei tea, seda ei tea. Üks selline juhus on ja see oli kohe vahetult pealtlega. And to which direction in Sweden, they don't know. They drove 1 hour with the car and then with the train, but north, south, west. The middle. Into the middle. Just start telling it again. Uuesti nagu, et näed, et kogu see. And mention what you... Kuidas see telefonikõne oli? Ja mis seal täpselt oli ja millal? No, kohe peale seda, algasid niisugused telefonikõned. Aga võtsime toru, panid ära ja midagi ei olnud. Ja pikka vahe ei olnud seelistatud. Jah, olid meil valgas. Ja siis, aga nüüd 1. septembril, 11 õhtul, mina Anneli ja pani toru ära. Ja 28. või sama oktoobris. Ja siis ütlen midagi ütles. Ei ütles,
mina mitu korda, mina ja kohe katkesin. Ma tulin ukse peal, ütlesin, et juleks, ma hakkan tõesti hulluks minema, et praegu Mann veel helistas. Pääle järgi. Ütlesin ära, et see on hea. Sest nüüd on nii palju aega, sel aastal, nii palju aega nüüd läinud. Võib-olla need hulikaanid olid, kes seal Tallinnas olid, üks, kes nüüd helistas. Aga nüüd on ju nii palju aega, nüüd on vaevalt nüüd keegi meie vastu nii huvi tunneb ja niimoodi helistab lihtsalt. Tähendab, ma lisan juurde, neid telefoni asju oli päris algusel hulka. Helises telefon, vaikus. Ja siis me tegime niimoodi, et siit kohalikust politseist... Ja nafad seda hea küll. Me panime aparaadi peale, mis registreerib numbreid. Nii kui see oli meil peal pandud, kõik telefonikõned kadusid ära. Mitte ühtegi tund ära. No ma ei tea. No üks puhas. Ma ei tea, kas räägiti seda või räägiti. Right after te peaks veel tegema või kust otsast peaks hakkama uurima või mida nüüd üldse peaks sellest asjast veel edasi tegema? Uurimise koha. Ei oskagi öelda. Kui on ikka riiklikul tasemel, siis ta lõpeb ikkagi nulliga. Me lihtsalt ootame, et see asi lihtsalt läheb. Kõik sensitiivid ka muuseas soovitest ainult oodata, mitte kuskilt tarkida, mitte midagi. Ja teeme endale lastele. They don't know from where to start because also sensitive has told them also you have only to wait. That if you start to investigate some things, then it's not good for the family, for the whole family. But they don't know actually. Because he said that if these on such higher level, then nothing happens. So they just say that. Thank you very much. I would like now first that you make this. Ma küsin veel ühe lisaküsimuse. Kuidas te nüüd seda tunnete? Te olete ju kõike nagu uurinud ja seega tüterdega seoses. Kas Estonia laeva viis põhja torm või oli seal ka mingid, mis aitasid sellele kaasa? Mis on teie arvamus? Minu arvamine see on, et see on Vene vastuluure väga hea töö. Ma usun, et isegi nad on katsetanud passioonis seda asja kõik, et sinna pandi vastavad laengud ja oli ka arvestada tekkinud tormiga. Need laengud tegid oma töö, kas lasid seal nüüd ära või lasid augud sisse ja torm tegi ülejäänud töö ja pidi minema. Ainult üks asi, et laev oleks natuke kilja välja, et oleks pead madalamas, veel edasi sõitma madalamast põhja minema, et parem tal juurde oleks saada. Niisuguse koha peal veel. Mis teie arvates, miks oli vaja laevale juurde pääseda? Ilmselt ma ütlen, et seal olid nii suured väärtused seal peal Vene riigiga seoses. Ma ei tea palju, kui see Osmani jutt on õige või mitte, ma usun, et kui see Osmani ikka Vene riigi poolt müüdi, siis oli see vaja ka tagasi saada. Selle väärtus on nii palju suur ja seda strateegiline aine, seda ei tohtinud teiste riikide kätte anda. Selle käest saadi lihtsalt raha kätte ja nüüd oli see vaja tagasi saada. Ja selleks oli vaja, et see laev läheks ja kaoks. Aga tänu Eesti meremeestele jäi veel natuke kaua veel vee peale. Seal oli rikutud raadioaparatuurid ja ei tea, mis seal 100 asjad, et oleks peanud lihtsalt minema ja kaduma. Ja need Osmanid ja need on kõik, ma usun, et need on kõik Venemaal tagasi otsal. Ei tea. Ma ei tea, aga ei no see on, ma küsin seda arvamust, aga ma leian, et te valesti ei mõtle. Ja kapteni proua isegi ütles niimoodi, kui me kokku saime kokku. Hea küll. Ei, no siiski, olge päris. Et seal öeldi, et seal oli 40 tonni oli peal koobaltit. Need 2 masinat jõudsid ilusti Tallinna sadamasse. Vahetult enne kui laev läks välja, need keerasid, kõik oli vist vormistatud isegi, et sõidaks peale. Aga helistati ja nad keerasid otsa ringi ja sõitsid minema. Need ei läinudki peale, läks ainult pealt see 7 tonni. Ei olnud. Koobalt oli, mis seal veel oli, kaadmi, 7 tonni, see jäi peale. No siin müstikat on palju, jah. Müstikat on palju. Aga nüüd teie arvamus sõjaväemanöövritest. Kumb seal manöövrit pidas, venelane või Rootsi? Arvan, et pidas tõesti Rootsi võib-olla manöövrit ja venelane passis, sest niikuinii teeb passid. Aga vastupidi võib olla.
võis ka vastupidi olla, aga see on üldiselt on Vene allveelaevade katsepolügoon, seal on palju hukkunud laevu ja see on selline strateegiline koht, kus tuleb sealt Botnia lahti ja seal on hea see rajoon oma selgeks teha, nii kui oma taskus, kui on vaja, siis see olukorrast on hea ära kasutada, kui välja õppinud selle rajooni. Kas te Pärnu psühhotroonikute päevadel olite siin? Jah, ma käin seal, ma kuulasin teid. Ja ma ei mõelnud midagi välja, vaid mul on omad infokanalid selles suhtes ja ta on niimoodi. Sellised teemad keelati pärast ära, et nõuks asju ei tohi enam päevadel teha. Mul on tilga kaupa ka ja niimoodi kogunud. Arvan, et oli tõesti niimoodi, et see oli täitsa tahtlik diversioon. Ma sellest kinni. Ja kui nüüd tõesti ütleme strateegilist seda ju toorainet on suhteliselt kasutama, kes on suhteliselt kasutama Ameerika, Lääne-Sakslane, kellel on selle Lõuna-Aafrika Vabariigis polügoon võib-olla. Prantsusmaa veel on tuumariik. Praktiliselt kosmoseriigid. Kosmoseriigid, täpselt, seda suhtelist kasutama. Järelikult see ei olnud kuskil ei tea, kus koopasse või mahvile läks. See läks küll nende riikidele oleks need tooraine läinud. Järelikult see on nii kõrge mäng, et tõesti löödi see asi. Ja järelikult Rootsi riik pidi ka teadma, aga mis on skandaal oleks tulnud välja, et kõik teadsid, mida veel teadsid. Valitsus kukkunud seal ja kõik Rootsis oli metsis skandaal, see oli vaja ära sammutada. Ja mõningad kanalid räägivad, et rootslane ise tellis teatud asjad ka. Võib-olla isegi tema arvib, et sellist ja läbi selle võib-olla... Sensitive ütles kohe niimoodi, me läksime nädal aega sellest mööda, läksime sinna, ütlesime, me tülgus on kahju. Ja ta ütles, et jalutage natukene ringi, ütles, et nad on elus. Tulge kohe tagasi, et nad on elus. Tema vaatab piiblist. Ja küsisime, et kus te vaatate seda piiblist vaatab. Et kuidas kellegi elu saatus on. Ja ta ütles ka niimoodi, et see on riikide vaheline saladus ja ütles Venemaal nad ei ole. Ja ütles kohe, et Venemaal nad ei ole. Läti mutt. Aga kas see nüüd teie arvamus või kas see naine rääkis, kes Rootsis käis, miks just neid inimesi seal kinni hoiti? No ühe põhjuse... Läbi teise inimese tuli see jutt, otse temaga me kontaktida ei võtta. Tahtsime kontakti saada, aga ei olnud nõus. Ma olen andnud allkirja, et ma väistan. Aga tema arusaamisel olid nad lihtsalt ravil, et nad olid kõik vigased mingil määral, sest tema mees oli tõesti oli. See päris. Muidu samasugune asi oli ka Võru linnapeaga, teatati tema omastele. Ja need käisid Rootsis ja peale seda nad midagi enam ei räägi. Ka nii. Ärge nüüd peale võtke, ma ütlen teile ühe asja veel. No. Aga siis truupi pildi peal, kus need kõik on. Siin on nad kõik. Ja vaat siin. Pooltaan siin. Konrad on neil. Risto. See on. Ei ole. Yes. Anka Annika. No. Okay, could I take this? I send it back. I would send it back to Ta saadad tagasi, kas ta võib Jaa, selle mis võtta? see kõik olid. Kõik tüdrukud olid. Kõik olid. Aga see, kui me käisime Meri vastuvõttes, me võtsime seda albumit kaasa näiteks. But they're really beautiful. No, not from here. Mingid muljed alavad. Mõne koha peal just et ära need näpud näidata. Need. Siin on need kahekesi. Et ei ole see. Oota, kus siin nüüd... See on meie tütar ja see. Teised on? See pääses ja see on maha maetud Pärnusse. Veidi Anneli, veidi Hanka Annika, Konrad Anneli ja mis ta nimi oli? Pikalt õpi kinni veel kõik. Maybe footage.
aga keegi ma tean esimene tööd mobiiltelefoniga, see päev oli nii mõnes ja terve. I mean, if this would be true, I mean, this with this mental hospital. tohib neid kahte pilti? aga need on keskkooli lõpupildid, kes saada nimed ja sünniaasta. If you want to speak with our son to London number. Oh, yeah. ei, see sensiitiiv ütles ära mitte mingil juhul ärge tehke. aga siis see, kui ta ütles niimoodi tehke, niimoodi üks oli tüdruk oli väga haige. et tead, see oli nagu šokk, lihtsalt kes mida tegutseb alal ja midagi teha ja no boss. Thank you. istuge lauda. jaa, sööma pildid tehti. Ei võib selle video too. Keskel on konvertandil. Lõtani on see on Marge. ja see on üks Ajakirjanik üks. Kui tehtud on? London. London. Elab see kodust. Issand, täitsa see